This is the recording of Pengingat Tuai Cherita Lansam enggau Julan ba tusun ti ke 79. Iya nyalai kitai betemu baru lalu ka sekali tu nya kitai nyau datai ba penyangkai ti ke 79. Nyadi nyau enda jauh agi adan kitai tu endur kitai nya ka nuntung ba pengujung cherita Lansam enggau Julan tu iya nya datai ba menua orang di Lubok Numpu lalu diau dia selama lama iya. Tang diatu kitai tu nya agi ninga ka tampung tusun iya ka dilengka ka dulu agi ari tu iya nya tusun ti ke 78 neh. Ya nyadi lebuh cherita tu dilengka ka ba tusun ke 78 nyen tadi dia kitai ninga cherita nya senentang sida sebuat ke berandau ke pasal jaku ensali iya ke minta isan iya jawa tu pindah ari menua sida iya di Bukit Batu din lalu nampil sida iya nya diau begulai enggau sida iya ba Lubok Numpu dia. Meda anak iya Julan ke udah jadi enggau Lansam inya tadi. Nya alai hari siti uhh bala peninga dia da sida sebuat. Nadai tentu pengawa sida iya bisi bala beketan sekeda lalu begiga ke mayuh macam paung enggau tambak utai ba bala Iban dia tadi ngambi bisi dibai sida pulai ke menua sida yakin. Laban ne nya utai ke agi mayuh kurang ba menua sida din inya betanam ke buah. Enda baka kitai Iban deh. Iya ga bansa beketan tu menya kurang. Munyi ka ku tadi ai enda enda tentu baka pendiau enggau pengidup kitai Iban sida. Nadai tentu te mayuh betanam ke macam utai nya ba tanah ba temuda ba tembawai sida iya. Tang lebuh unya ke nyudah nampil sida sekumbang ke tiga taun nya tadi dia diunya seduai bini iya sulah. Nyau ngepun ka pengawa ke betanam ke utai sebelah umai. Sida iya tadi nyau nemu beredas ari ajar unya. Aaa nama da mayuh mah paung utai da bai bala beketan tak ni nangka kulih bai sida iya. Kai nya baka ke ulih mayuh utai ke bai tadi laban menua nya bangat kelalu jauh. Ti tak pejalai sehari dua sebut meh agi iya. Nya nyu seminggu pejalai. Kadang kadang lama agi ari nya baru datai di menua sida jawa di Bukit Batu din. Nyadi unya seduai bini iya sulah sama mega mulai kediri baru ngagai menua Bukit Batu laban unya tu sigi semaya nguai ke sulah suba. Agi ingat kita. Nya alai seduai melaki bini enggau anak dulu bini iya ke baru lanjau berangkat bujang iya ke benama Tajan. Sama mega enda tau enda pulai. Lebuh ke di menua nyin tadi dia dia bala madi iya bisi ngasuh unya seduai bini iya ninggal ka menua sida iya din lalu pulai ngagai menua sida iya di uhh ari ili rumah orang di lubok numpu nyin tadi iya nya rumah lalak deh. Tang jaku unya tu entara dua enggau bala madi iya. uhh Menda baka dulu meh nganti ka setaun dua tu agi ti asai iya nya nyau pedis ka diau da menua din nya. Ila berunding baru ga kami menyanak. Pia ko tudah unya tu tadi nyaut bala menyadi iya kaban belayan iya. Nyadi tudah sulah tu madah kediri nadai jaku laban ne taja pan unya tu nguai ke iya tang sulah tu tadi madah ka semua pengawa enggau kerja endang bepanggai ba laki iya unya magang laban unya tu ke nyau nyadi tuai bilik deh. Nyadi bala madi unya nadai ga nyala mantah meda unya tu ke jadi enggau sulah laban taja pan sulah tu udah bisi dua iku anak enggau laki dulu ito deh tang gamal iya agi umas iya pemajik eh agi biak ari unya jauh biak ari unya pasal gawa sulah tu. Endang naka iya pengerajin indu nya, ku jerita. Nyadi lemai sebedau sida ke angkat mulai kediri, dia unya seduai bini iya enggau anak seduai Tajan lalu bemalam ba rumah sida ensali laban tumu pagi siti sida sebuat iya deka mupuk mulai kediri ngagai menua Beketan da Bukit Batu din. Nyadi malam nya sebedau ke ninduk kediri dia Jawa seduai bini iya lama berandau enggau isan seduai iya ensali seduai kupa da bilik din sida empat berandau kediri. Nyadi Jawa enggau bini iya madah kediri nya enda betah meh ninggal ke anak seduai iya dia tang kati ku enggau deh. Utai udah diatur Petara bansa nya, nya alai enda berani ngelaban nya. Pia ku jaku tu tadi. Nya alai isan baka ke nuai indai endu tu deh. Sigi arap ka kita ditu meh tang lebih agi baka seruai empu mega nyaga lalu ngajar endu julan. Ukai dina nemu deh iya nya sigi nadai utai temu iya nya lebih agi baka pengawa kitai Iban. Jadi deh misan nunjuk ke iya pasal pengawa kita ke indu pia ku Jawa nguyang ngagai isan iya kupa. Baka ke nuai melaki bini tu kitai ke sama nemu deh. Enda nemu ni maya kitai tu ke ulih betemu baru begulai baru baka ke diatu ti umur panjai. Engka ga agi kitai tu begulai pia ku tudah Jawa bejaku. Nya mun tudah tuai tadi nyau meribih mulut sinu ati nyebut jaku nya tadi ditambah ka ati ke enda tentu betah beserara enggau anak indu iya Julan nya tadi. Indai Julan pan nyum terenyuai ke tudah ai mata tudah tuai deh. Julan laban ke duduk nyendi indai iya sama mega nyabak merap indai iya. Udah nya tadi tenyu semua sida ke dia sama bekesirut magang. Nyadi maya nya sida ensali sebilik tu sama bisi dia magang jelai apai iya lika indai iya anak indu iya ke baru deka ngangkat ke diri dara ke benama Jelemi sereta enggau lansa empu sigi bisi dia magang sida iya. Lama sida sebuat bekesirut ku jerita. Nyau kelama-lama nya baru tudah kupa tu. Nyau pansut ke jaku iya. Isan seduai laki bini anang bangat kelalu irau ke endo ika enggau kami ditu. Laban baka aku nyaga enggau ngemata ke iya sigi baka aku nyaga ngemata ke anak aku empu. Nya alai Aku tu sigi nadai bagi ati bekenyam aku nyaga ngemata ke iya pasal pengawa nya anang agi iya ke endang sigi ukai Iban. Endang ku empu nya deh jelemi nya. Tes semuti ke nemu berapi nya ku kita isan. Sigi dajar aku berari iya nya. Jauh ke nemu pengawa bukai pengawa kitai ke tuai tu. Pia ke kupa bejaku. Sambil ke iya nya tadi kaju-kaju jaku udah ke dibai iya nyabak sesirut nya tadi. Aaa nya alai malam nya mayuh meh utai disebut sida sebuat jaku ke bejajar pangan diri. Nyadi sebedau sida tinduk dia lansam lalu magi ubat iya ke diberi aki iya leligung ngagai entua jawa iya nya ubat batu ratai pemanda jalai enggau batu ribut ngambi ke sida sebuat enda berasai bejalai lalu datai di menua sida iya din. Enti baka Jawa empu enda ibuh ngena pengaruh nya pan ku jerita. Sema jaku tau meh iya laban Jawa tu kelia endang siku ari tuai bansa peketan ke amat tegar bejalai. Tegar merejuk, berani sereta diumba ke iya nya kebal ku orang. Empa penegar Jawa tu ke uhh nama nya merejuk ku jerita. Sungai enti iya agi buka sepuluh. Tak bedau entu beleman iya merejuk nya. Tang taja pia nadai siku orang nemu bansa pengaruh ke bisi dikembuan Jawa tu. Laban iya ke baru pendiau enda tak kerah-kerah enda tak selalu ngayanka seregah biri diri nya tadi. Au dia deh iya tu nadai kala madah ke bansa pengaruh ke dikembuan iya. Ngagai orang bukai. Nya alai orang nadai nemu pengaruh Jawa tu kelia. Tang mega sekali tu tadi laban bala peketan iya ke pulai nya mayuh mega indu. Nya alai lansam engka tenyu kasih ke sida iya enggai ke sida tadi nyu kelalu lama ribat lekat lubah bejalai nengah kampung. Nya alai lansam tu panyu. Magi sida iya utai ke dikena sida bejalai ngambi ke tulang sida iya lempung tegar ari ke ngelama tu. Aaa pagi siti kira maya dini hari mabu dia sida panyau dani magang laban nyendia kediri ke deka mupuk. Semua utai ke deka dibai sida iya pulai endang udah diutun udah dikemas sida iya pun lemai nya. Jalai ke pagi nya tadi sida sebuat sama dai tentu bangat kiruh iga. Jadi sebedau ke mupuk nya sida apan dulu denah ke orang makai. Udah tembu makai hari pe nyau ke rebak tawas sida sebuat lalu sama bejengkau ke ma enggau rengka diri empu lalu sedia deka mupuk nurun. Nya alai maya ke bekesindau sebelah ruai nganti maya ke deka nurun nya tadi dia sida sebuat lalu begawa meh beberap betabi enggau pangan diri meh sida iya ketungkah sida ke deka bekejang beserara. Sebarang kena tan tadi sigi nya bekedui meh sida nya nyabak deh lebih agi sida ke indu indu. Sinu amat sida iya beserara enggau pangan diri laban ke udah bekelala sereta teleba amat uhh nama nya teleba amat enggau pangan diri. Nyau asai kediri sebilik diri menyadi. Nya alai sida iya nya tadi uhh tak naka iya meh ngemantup ngemuas ke ati sida iya ke begawa sebedau sida iya beserara. Bisi meh sekeda nya kini. Engka nya lebuh ke rami nikah lansam seduai julan nya kada ne bisi buya pangan diri. Sida ke rerumpas ne weh iya bala bujang bujang beketan deh iya ke bisi datai nyampau sida iya datai kiya ke. Mudah ke jamah sida ke bujang bujang bebuti betundi enggau pangan kaban sida ke dara dara nya tadi. Nyangka Amat angat ngambi ulih kini bala sekeda ukai ga kitai ngumbai sida iya ngereja nya tang endang sigi baka tabiat ulah kitai Iban nya iya ke temu aku jarang ke mereti iya. Tang ukai ka semina Iban aja. Ngambi peluang ke bansa nya sida beketan bala sa bujang beketan pan bisi meh peda jinak jinak enggau sida indu Iban ke dara dara deh lebuh maya nya. Enti tu baka menua nya enda bangat ngenyauh nya pelaba ku kada ne bisi kini pengawa sida nya disentuk ke sida iya lalu dipenyadi sida iya. Tang meh Pengawa ke bansa tu kelia endang sigi baka iya munyi ku jaku sema sida ke tuai. Lelayang terebai, lelayang sipat, leladu mansa, leladu embat. Lalu pengawa nya mega deh sema ke baka orang ke makai ngena daun buan udah makai puruk ke lubang. Enda paya iya ini. Iya kita nya ke mayuh macam. Aku tu ampin lebuh ke bejalai suba agi rumpas-rumpas iya. Nama kitai nya udah ngelebus kaki tangga bujang meh nya uchu. Anang enda ngayap indu kami ditu aja indu kami serumah tu. Pia ku jaku sida ke tuai meh nya aku agi ingat endar tang ai madah ke dini menua nya. Diatu jangka aku ti betemu enda ngelala pangan diri agi kada enda nyudah jauh enda insur anu ai. Ya. Nyadi kita ke tuai nya nemu endar ga meransang kami ke lelaki ba pengawa tu. Nyadi ketegal jaku peransang kita ke indu nya tadi dia kami ke lelaki amat tak gatal ga isi deh. Indah ne ibun dep peransang disin isi ya. Nya alai munyi ku aku tadi ne aku empu ne sigi bisi udah ampin ninga jaku nya tadi nama udah ngejang ke pala tangga neh. Bujang meh nya pia ko sida ke tuai tuai sida ke indu. Lalu siti agi utai ke selalu disebut kita ke indu iya nya ti temuai bisi datai ba rumah nya lalu iya nya enda ngayap sekumbang ke dua tiga malam dia tadi. Dia deh sida ke indu indu nya lalu nyebut nadai wai nadai mantang nyamuk. Pia ku jaku sekeda kai semua tang meh bisi tu ga uti tu indi tu ke bendar deh. Endang sigi siti ari budaya ke ti Iban agi meh nya. Diatu nyampau eh. Nadai orang agi nyebut utai beketu ai. Dinding nyu enda ulih kerumbas diatu. Nyu nyu semin nyu batu magang. Nyadi menya iya nya agi ga ulih ulih ti kitai nya pintar ngemasuk kediri ngagai orang ke bilik kiyen ke. Nya alai nya mereti jaku nya tadi enda reti nya tadi temuai ke datai nya tadi ti orang indu madah ke nadai mantang nyamuk reti nya temuai nya. Nadai ngayap, nadai ngabas sida iya. Laban iya ba budaya kitai Iban. Nama kitai datai ba rumah panjai ti kitai nya bujang. Lalu orang ke dara endang sigi iya ngarap ke kitai nyenguk sida iya lebuh maya nya. Baka nya ku nya tadi nya alai kitai. Iya maya nya suba ku aku diatu enda nemu meh ti kitai enda nyenguk sida nya kumbai sida nadai weh nyamuk enda mantang pia ku jaku nya au. Nya deh munyi jaku tundi orang kelia munyi ku aku tang nyau diatu nya orang ke nyerebak dudi enda mereti ka budaya ke bansa tu munyi ku aku ngujung ka sida iya tadi deka ngambi ulih sekeda. Nya alai asai sepi aku manah endar mih budaya kitai Iban ke ngayap menya. Tang meh nyau lesap pengawa nya diatu. Patut didup ke baru neh laban ukai semina sida ke nembiak enda nemu reti pengawa orang ke ngayap kelia. Tang mega bansa bukai. Ngumbai bansa kitai tu mudah endar nyerahka tubuh sida iya. Nyadi ditu ke salah endar ba anggap tu tadi. Nya alai nitihka tusun tunggu ba senentang adat enggau budaya orang ke ngayap suba. Iya nyudah digaga nyadi adat aku tu tadi. Kitai ke empu rumah kiti Iban empu enda tau nguluka temuai lebih agi bansa bukai tu ngayap laban bansa bukai enda tau dep peransang ngayap pia ku iya. Tang diatu nya tadi adat ngayap tu nadai nama tak kena ngayap diatu. Ya nemu magang kita. Jadi ti kita merening kiba kanan ke nya mesti kena kita ngayap diatu dah. Telefon binching nya. Ti suba dini nyampau meh neh. Lalu pia mega Bisi ga bansa kitai empu tau disebut beli tambap dadak nama agi jaku bukai neh. Laban sida tu kekadang bisi ditemu ngulu ka bansa bukai ngayap ngagai indu kitai Iban empu. Ai nya ku aku tadi. Nyau udah nya tadi nitih ka adat taun 1993. Ti enda salah ingat aku nya minta ampun ka aku au lebih agi kita ka apal ba sentang adat tu tadi. Orang ke ngulu ke bansa bukai ngayap lebih agi enti orang nya udah bisi bini datai ba rumah nya tadi. Lalu dulu ke sida ngayap nyadi orang ke mai nganjur iya ngayap nya kena ukum nya. Penyampau iya nya aku. Enda ingat laban ti nyau ka nyebut nya tadi nyau nyau muka bup uhh tusun tunggu 1993 nya nya baru bisi ayan dia. Nya alai nya pulai ngagai cherita tu tadi dah lebuh ke begawa ke tungkah bala sa Jawa ke deka mupuk. Dia deh julan seduai indai nya sama rerauh nyabak beberap ngan pangan diri. Tudah Jawa pia mega balat enda iya nyabak sinu ati ninggalka anak iya ke semina siku aja nyelat nyerak bansa Iban tinggal ba Lubok Numpu. Nyadi nya ulih Jawa tu nyerara seruai mindai tadi nya baru julan enggau indai iya melengka pangan diri. Iya mari tampak nadah sida perlu mupuk ngejangka menua orang di Lubok Numpu mulai kediri ngagai menua bansa Beketan di Bukit Batu din. Ku cherita sagi agi rumah sida ansi nya ulih peda iya bini Jawa endang agi ruang-ruang nyabak. Semadi sida nyau masuk kediri ngagai kampung tuai din. Nya baru nya enda agi rerauh nyabak ingat ka anak iya. Keba deh nyau mirah mata tudah tuai weh. Pia ga tudah julan sama ngemalat nya mega iya nyabak deh tinggal ka indai seduai apai iya pulai ngagai menua sida ikin. Meda ipar iya balat amai nyabak dia deh tudah jelemi lalu mai iya pulai ke bilik. Pia ke kupa lalu sama ngiring menantu iya mai iya pulai tama ke dalam bilik. Datai di bilik bendar tudah jelemi seduai indai iya ngaum sereta merindang ati julan tu tadi. Ku jerita agi dalam kandang ke seminggu julan endang sigi nyabak bari-ari ngenang apai seduai indai iya. Nya ke ngujung ke iya tadi nyuna tentu ka makai tudah julan tu. Bala sida ansi sebilik pen nyau berengkah tusah ati meda Yulan tai nyabak belama. Mayuh meh macham jalai sida iya merindang iya ngelembut ka ati iya tang enda tentu ulih tudah lansam pan. Nyuna nemu tunga ati agi iya merindang tudah bini iya ke nyabak belama lama lama tiap tiap hari. Sekumbang iya ke selalu nyabak nya tadi julan ukai semina enda entu makai tang mega iya nya. Enda tentu tinduk. Tang deh nyau ke enam malam udah bansa nya dia deh malam nya Yulan lebuh ke lelap mimit nya tadi. Dia dia bisi mimpi iya. Tak mimpi betemu enggau enu enggau enu meni mental batu enu riap tampun bubu. Meda iya bangat kelalu tusah ati dia deh endo meni iya tadi lalu bejaku enggau iya Julan badu nuan endo bangat kelalu nusah diri bansa inya. Nuan enda tau enda ingat ke ajar aku suba deh lebuh seduai lansam ke datai ba aku ditu. Nuan enda tau enda ngering diri udah tu enggai ke nuan malu diau begulai enggau Iban daripada sida iya enda menuku. Nya alai kering ke ati diri endu julan nuan enda tau enda belajar. Belajar ke semua jalai kena ngidup diri lebuh begulai enggau entua nuan. Kena di utai ke diberi aku ngagai di nya suba dah. Agi ngat ne agi disimpan ne magang utai nya. Awak ke entua ne kenyit ati meda penyampat nuan nya ulih ngereja semua pengawa. Pasal apai seduai indai nuan ke di menua kita din. Nuan anang enda anang irau ati laban seduai iya ila enggau sekeda ari bala iya enggau ibu nuan nya deka nitih ke nuan kiya. Aku enda ulih lama bejaku enggau di endu julan laban aku tu deka tasik kin ngabas kaban aku bunsu luak lumbi ke diau di buntut tasik dalam. Nah tu iya nya aaa bungai tu ibun di endu julan ngambi ka ati dichelap belama. Dani deh dani deh tu mimpi deh tu dah. Pia ko endo meni mental batu nya bejaku enggau Julan. Sereta iya udah nyua ke bungai nya ngagai Julan, dia iya lalu nyeging Julan mimit, Julan perlu ngasai ke diri tai rebah. Iya palu dani neh. Lebuh ke dani nya tadi, dia iya ngasai ke diri tak ngenggam bungai siti manah bungai nya bechura burak, kuning enggau mirah. Meda baka nya dia iya lalu ngerak laki iya aaa lansam. Nya alai lansam perlu dani. Udah nya Yulan lalu nusi mimpi iya ngagai lansam lalu madah ke bungai ke diberi endo meni nya ngagai iya. Meda utai baka nya tadi dia lansam penaka iya pengaga ati. Taja pia, seduai iya sama setuju enda ibuh madah ke mimpi nya tadi ngagai sida sebilik ke bukai semina disimpan seduai melaki bini aja. Bungai nya tadi lalu ditaruh seduai iya. Nya alai ku jerita orang kelia nyau kelama-lama udah nya dia bungai nya tak lalu bebali nyadi batu ne. Batu nya lalu dikumbai batu penchelap ati. Nemu ku utai nya agi bisi diatu kini tauka nadai enda. Nadai ga orang nyebut iya tang ti nyema iya bisi nya engka meh orang kena sigi peturun lansam enggau julan tu meh ngembuan iya. Nya alai bepun ari cherita iya udah ke betemu enggau endo meni mental batu nya tadi dia julan pan lalu berubah pendiau. Iya nyau enda da peda tusah ati agi laban ne nyau baka selama deh. Ukai semina lansam aja ke lantang ati meda bini iya nyau enda tusah ati tang mega semua sida sebilik sama bela gaga magang udah nya. Orang bukai pan nyau rindu mega meda julan tu udah belinsur pulai baka selama. Ya, nyelai lengka ke dulu cherita Julan tu tadi kitai nikal baru ke belakang enda lama ngenang bala sida apai enggau indai iya ke mulai kediri ngagai menua sida iya suba. Sereta sida iya datai ba tekam Aki Uchau dia sida lalu dibai Jawa tu ngetu enda lama. Nyadi lebuh ke ngetu nya tadi dia iya lalu ngelalau semua sida iya enda tau enda bejimat-jimat lebuh ke mulai kediri. Ngah kampung nya. Dia iya enggau nangka ulih meh nagang sida iya ngereja mayuh macham utai kena menuku. Udah iya ngajar sida dia iya nyalu ngunsut semua sida iya ngena ai pengaruh batu ratai enggau batu ribut iya ke diberi menantu iya Lansam. Udah semua sida berunsut magang dia Lansam nama tu tadi lalu Jawa pun lalu ngasuh Tingang ngenulu ke bala. Unya seduai entayar diasuh iya ba tengah-tengah. Iya empu begulai enggau sida Merawin, Kunyan enggau bala bukai ngempung bala ari belakang. Jadi Sida ke nindu tadi bejalai ba tengah-tengah sida nya. Udah semua utai nya tembu megang da kerja sida iya udah dadu ke udah datur baka nya tadi dia jawa perlu mai sida iya mupuk bejalai. Ooh nya alai bejalai meh bala sida sebuat udah nya. Indah enda baka sida ke mansang suba nyidi jalai ke selalu da tengah sida iya ngelama tu. Laban ke ngena pengaruh ke diberi leligong nya tadi dia sida pan baka ke mansang suba da sida iya semina dua malam aja ba rentu jalai udah nya sida perlu datai. Nyadi entair enggau bala iya lalu ninggal kediri ba rumah sida empu laban rumah sida ke kena pansa pun jalai deh sebedau datai ba rumah Jawa enggau Tingang din. Lebuh sida nya udah sampal datai ba menua sida empu dia bala peketan pan nyau sama ngereja pengawa sida baka ke ngelama tu meh sida iya. Tingang pan lalu mengkang ngulu ke bala iya beridup ba kaki Bukit Batu. Pia ga bala sa Jawa enggau sida Entair ke mangkang ili Sungai Sibau. Sinu mimit kitai ngenang tudah Jawa seduai bini iya laban ke nyau nadai anak. Nyau baka ke baru jadi seduai nya tadi. Nyadi nya meh ngumba endar ga. Tak mangat ka siku iku nya ga anak seduai iya. Iya ga indu julan nya tadi dah. Nya deh kebuah julan tu bangat anak asi jawa seduai bini iya. Tambah ke julan tu ke enda sigi bajik endar ke. Ni enda sayau ke anak nya tadi. Taja pia nya mensia ke bangat dek sayau ke seduai melaki bini. Nya ke diambi orang belaki ke bukai. Nya alai sereta seduai datai di menua lebuh ke tama di bilik dia tudah bini Jawa lalu nyabak dedui ba peninduk anak iya. Laban iya nya lalu niki ke sadau kin iya meda peninduk julan din. Mayuh merempah tudah uhh leka sabak inya tadi ne ngenang diri kenyau kediri diri diau nadai julan agi da peda sereta nadai enggau iya ngereja pengawa. Ku jerita kenyau ari iya ari nya tadi dia deh pendiau bini jawa nyau baka orang ke mamau. Iya jarang ayan sebelah ruai. Tang mata selalu diau kediri-diri di bilik din. Nyuna tentu ka gawa meh iya nya tadi semampai ngegenung lalu nyabak belama. Nya alai meda bini iya bansa nya dia jawa pan. Nyau mega tudah tuai tusah ati weh. Iya nyau enda nemu bekeni ku iya tau merindang ati bini iya. Laban nya tiap-tiap hari. Bini iya ke mamau merinsa mawa baka nya ngenang anak iya. Meda ulah indai julan nyau jauh endar berubah ari ke selama tu. Dia semua sida sekayu rumah penyu mupuk irau ati iya. Indai julan nyau berupai kurus laban iya enda tentu ka makai. Mata iya seruran mirah belama laban ke selalu dibai iya nyabak. Nyadi tudah Julan ke begulai enggau laki iya Lansam ba Lubok Numpu nadai meh. Iya nya nemu pasal penusah indai iya ke di menua din laban iya empu nyu gerai deh. Udah iya ke betemu enggau endu meni mental batu dalam mimpi iya. Laban iya nya tadi nyu enda merampau agi udah nya udah ke betemu enggau endu mental batu nya neh. Nya alai berengkah ari nya tadi dia deh julan lalu neleba kediri begulai sereta ngereja pengawa nitih ke sida sebilik ke bukai. Iya lalu belajar ngereja pengawa ke dikereja orang ke indu baka beranyam, betenun, nutuk enggau macam-macam pengawa bukai ke ba rumah panjai nya tadi. Pia mega iya enggau sida nya tadi turun sebelah tanah tang din tua iya kupa Seruan Sali nang sigi enda ngasuh iya enggau kereja ke tanah laban pengawa da tanah berat sereta pedis. Nya alai seduai iya jelemi selalu tinggal di rumah ngereja pengawa ke endang dikereja sida ke indu. Nyadi ku jerita laban iya ke bisi batu pengerawang ati diberi endo meni mental batu dia deh tak semua utai ke dipelajar ke iya dipeda iya endang tak temu iya magang-magang. Nadai lama-lama nadai beleman iya belajar ke utai siti-siti. Lebih agi pengawa Iban iya ke endang enda kala dipeda iya ngelama itu. Utai nya tadi kadang lebih manah agi ari enggi orang kampung pengawa nya. Ya nyadi uhh bala peninga naka tu dulu kitai au aku mai kita ngetu dulu ba ruai rumah panjai kitai tu ba tusun ti ke 79 tu. Nyadi udah tu kitai mupuk mega belubah-lubah baka sida Jawa tu meh kitai belubah-lubah tang udah tu ila bekeni ko kuyang sida Jawa tu enda nemu meh kitai ok. Nya alai nganti ba tusun ti ke 80 baru kita nemu ok. Mupuk aku au bye bye.